vlog again. Ano hai normal ni kata vlog wa lam sukhiwa. Norok ano ani last walk ni video last video norok ano onekjon comments questions kato je jeng walk no tam chari jeng bahai ke chini farm no maintain khai ke haifano ang comments so jotono no kabang ma borok same walk no sungkang ke ba same question no ke jotono no ang mane individually jotono no khoroksa ke comment to reply rimanani possible ya ke abun baga awasu kanorong no details so ang nong ni bai kaisa separately o chari mani te chengnai mani video to bai phaini hini wan soka ke abun baga no ang tinyo blog no khai ang tinini activities borong no bahai ke chengnai call thalchani abo na hini ang phungni sini mane phulukna baga wan soki tongmani happen ang phunuk mari phungni ke do angke ang nong no sawane chung bahai ke room rong no toni chinwa rong no toni ta je phungo to chung daily no chung clean khayo salsapa no mane waisa jodi kono reason ni bagi khaini ang thaka chini bat thongo happen no chung daily no clean khayo ta bong room rong no ke norong no wen mang khana oro bong ni ote wa khiro kure chung khiri ro ho daily no clean khai pa no borok to wak rok le wak to ko bahai no saina mano phung ke no borok ni room moila khai khyo borok ke aban bagai yong rok bo ang bla yong rok bo ang go ke bong ni shori rok bo hamyang nai chayang nai bong ni health rok abano chung nai abano wan so gai chung daily clean khai ke phungo ke bong ni room clean khai be ka clean khai bong no chari ma rakha happen bong no phungo ki chung to kuriya ke belai tungma di no samaro jodi belai tung khang ke rogo chung to kuro ta bong no dui bar ke nya ke sang dino wai sarong no to kuro chung 2 times rok to kure jaya ta salo wai sarong to kuro asuk tu nya ni dino khai happen no chung winter rok ke to kuriya ke pung no phungi otherwise kai kha tini kha asuk tu nya ni ba ke chung phungo to kurilia tak di boro to kuri tongo baba bong no ko tukuri tong tukuri phano otui nai dibyang te thangai tong oro mane kaisa drainage system khaijak tong ta jo to room on ta ta de kaise ta inke oro ke tui nang jang nai oro tui sob somoy tui ma to ne chung tang ni wa ro bo tui tam jak bla abuni ba ke borok ni mane borok chikan ke boni chi moila rok u yang ti thang pai be o plam te ang ti phatat ti go drain tong go joto room no drain system khaija ke adani bo ikonai di or ang figan or ke bong chamani ro adani bo oro ke tui tono oro bo tui kang sak pla abon bage bong na tui maru yang oke tu kuriya ko iko pipe ke borong na tu kure nani tui re nani aborong bage no pipe oro toni rakhata bucket by tui plang ri na ko possible ya room ko bang mabla ke ang tang no no gane yang o joto no drain system khaijak nai de joto room pino o drain joto no join khai ek jaga ti thango do ko oboro ke khata ti thango ke o drain ni tui bong ni chung bong ni mane tam phine wa khi rok khe chung wai so joto rohya ta chung wai so ya chung joto ro si rohya kisa rok khang sini chung drain ti rohwa ga drain ti thangai ko a pukur tongai go pukur thango atei ke a ro bo chana ni man thanya de ba ada man the de ba ke nor wam ti heke rona khiri ma no nai di misek mane a ro bo chana ni mani thango nge bong ni abo bo sujak tingai thangai payo ka se jaga wa nge jodi nor pukur kri tang ke nor umte khiri na mu sungui tong khang ke nor hakor khurei bo bong ni ba ga alada khai manota
ajagao moila rok thangna bagui ke ang norok no phunagane oro kaisa tanki tongo do ke current rok to sob সময় করে waisa waisa wati rok ni jora ke current thango phayo ke waisa waisa kai salsa rok করে salni rok করে thede ba ke haipa na bong na to পরিষ্কার খাইনা নাংনাই ব্লে হিংকে তৈ রক বরনা নাঙ্গো তৈ রক কাংজাক খে আবুনি বাগৈ जोंङो কাইসা টেংকি স্নামাই নাখা বংনি বাগৈ তৈ স্টোর খাই তনওতা হিংকে जों তো মোটর বাইসে বংনা তো করো পাইপ বাই হিংকে কারেন্ট করি ফ্রুকে তাম খাইনি বা আবুন বাগৈ जोंङो টেংকি ও তৈ স্টোর খাই তনও বং বাগৈ কে ওয়াগনো তো করি মানি তে কাইসা মেইন রিজন বংখা wag rok bo जों बर rok khaino borok जों bo kolom khahinke to lumui thang lu belai belai tumplake bo lumui rok se thangke borok bamti no belai tungja kangke borok to haino se tungjangai ja thangke wag rok abun bagai mok no matu kore lumya sai rok na bagai te yong sakuk sarok phai rok ni bagai ba matu kore tangi hindi wag rok ni sagoke wag rok ke kinmirok ungjago do ke borok ungje abo ungje yang ya ungjago haipano te sa kom poriskar khe tonike borok ni asukna nangya ke haino puroke borok no wag rong no maso ekbarok ma charo ke poriskar ke toni khangke tukuri musuri ke tonike asu yong rok khaya bla ka afuke 2-3 months o ekbarok kirmi bithi chari khe nongota abon bage bongno poriskar khe maton ngai kirmi rong ke to norok saina mana wag rok chayang thango chaimiyang thango ke ramai rok thango ke toria chikon teng tongo toria ngai tongo abon bage wag no tori na bage kaham ke toni na bage mane manayo ta kirmi bithero majaro matu koribo poriskar khe maton abon bage no wag hingke norok kwbangma borok ani address sangka do ani para borok chini para hingke norok paifina musungkhai chini khet khwai ramchandra ka to jodi exact location saimana musungkhai hingke ang description o chini contact number ye janai ani nok ni contact number norok paifina rokhini once kangke awakhe bongni ada ang tabo norong no chamani khuluk sinai chung borong no tamo chari obokhe naidi obokhe pig feed do te kaisa kai tongo bui poultry ni charu poultry feed ta mane abokhe poultry tok no je chari mani abno bowak no charu ang sanai norong no ang tangi obona ta chari dihinka mane poultry feed no tangi ta chari dihinka obo to pig feed je poultry feed no ta chari dihimani reason hinge obono poultry feed oke মানে আবকে বেলাই প্রোটিন গোবাং নি বাগৈ wag rok সহ্য খাইমায়া তংনানি কষ্ট ngborok aboni bagoi chung abono chariliya chung age khe abono chariwo hingke abono chariliya because abo puila fruto chawi no tongo puila fruto kunongya haipano loke aste negative result mangkhangke chung chariliya abono yakari rekha ga takhe chung abono chario pig feed no aboke kaham no result ruo hengke ang norong no wag no chari ma tei no kaisa mani phunuk nai norok obo sisini kanai bedi jengoro kai toni khata wag no chari na bagai obo khe thabur chuk jeng obo ni buti bo chari o blai bo chari o wag no obo wag no chari ma kaham se jeng wag no blai rok buti rok je kono vegetables ke bakai fruits rok thai chuk pan hindi tak thai pung rok pan hindi jis pan hindi jang abo joto no chari wo abo chari mani kaham se po tini chari mani ora blai khak sak noro ora mani kaise dinu khanai be gadi ora se ta khum tei kalang ona handi ko ka ora se ta khum tei kalang
ang tini jodi yang saito hayake moputi mas mangla khamon yang go norong na phunung na bage phaisa buti manchu tini boro oboshe bai khipka adare mani jaga tui bori madia abon bagi kona horo nai di to ang nong no phunung kan do ora chawan do cha chawi ora tui nongo nai thokai mani bai khipka ta boro wise ki koi ko hang jao ka cha nan hian kon tui nang nan ora cha chawi đi cây cả tùy nàng ấy hay giàu cái có tem á sự tùy nàng nó thang giàu cả không này thôi chưa biết được bao line cat được sao lại này được không tùy thầy besar lagi narok chinaro ni wak baheng sabai kha comment kha sabai di wak kotor kha kari kha tabu kobo joto medium size te sakai wak kotor phalna jora hangkai narok nongniaro like kuno wedding kalbari ro kuno birthday ba kuno nogo kuno function khaina hangke chinaro narok wak kotor bona phaiman wak kotor khe phal hobai kasang usukango bo phal ka wak kotor ताके मीडियम साइज तम हो ते वाक सरक तम होता नरक बो अमो हाइके वाक रोकरना मुसुमी तमके अमो हाइके माने स्टार्ट खाइना मुसुमखे नरक बो खाइदि कायसा नि होइते नरो नाइना बा कायसा नि होइते न गोबां के स्टार्ट खाइमानो जुमोकिला कायसा नरो माने हंके ani answer khai mani no jisung mani ang joto answer khai mi aro mi tongke ani koroi rogo tongke norok na kudan na kasano norok sungna mun sungke ano comment khai dian video te alta korro angke tinin bage am sunong shinai norok bahai no hai male khine next vlog angke norok wak bisaro paina rogo mi tongke ang puila busaka tak tesu sai dusune wak bisaro paina hinwan su tokhe keba wak kodo rogo future ro norok nami tongke paina ro hinwan su bi tongke chin wak chawa ke norok na phimano tolo description no chini contact number re roane bani nok ni borok ning nai sai ka nong no norok contact khaimano ani nok ni borok re nai ang nong no norok bong no contact khai norok phaina rok pai phina rok tin hike location to norok ana sungang tu sai rusne khwai ramchandra kat exact location jodi sai mana mu chungkhe norok contact khai personally phone number rajak to ma aro contact khai ang ke tinin bagam suno bye bye